Ubwa mbere na mbere nkengurukire nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, General Major Evariste Ndayishimiye, yatwizeye kugira ngo dushobore kuza kumuhagararira muri iyi ntara nziza ya Burunga. Nk'uko vyari bitegekanijwe aha mu Burundi ko babura amatari b'intara za kera babisikanya n'abashasha mu ntara ya Burunga, vyabaye kuri uyu wa kane mu Kakaro umwaka w'2025, bihagarariwe n'umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu ajejwe iterambere, Theophile Ndarufatiye. Buramatari mushasha w'intara ya Burunga, Honorable Parfait Mboninyibuka, yabisikanije na ba buramatari b'intara za kera za Makamba, Bururi, Rumonge na Rutana zigize iyo ntara nshasha. Igikorwa kikaba cyatanguye basuzuma ivyegeranyo vyerekana uko izo ntara za kera zahora zitunganijwe. Mu nyuma uyagiye kurongora iyo ntara ya Burunga ati: "Ndashimiye umukuru w'igihugu kubona naragomwe kurongora iyi ntara." Yongera agira ati: "Namwe tubisikanije muratuguma hafi." Ubwa mbere na mbere nkengurukire nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, General Major Evariste Ndayishimiye, yatwizeye kugira ngo dushobore kuza kumuhagararira muri iyi ntara nziza ya Burunga. Mu vy'ukuri n'abantu nabo nyene babaye intwari, nk'uko bagiye barabivuga, baciye mu bintu mu bihe bitoroshe, kuko hajya kurongora intara n'igikorwa kiruhisha muga n'igikorwa citeka. Hanyuma rero baragize nibakwe, baragisozereye, bagisozera neza, baraheza baraduhereza twebwe tugiye kubakorera mu ngata ibikorwa aho bigeze, ntibaduhaye umushike. Nk'uko twabibonye mu vyegeranyo baduhaye, hari ibikorwa bikomeye bakoze, hari n'ibyo bari bakiriko barakora. Ibyo tuzobibandanya, mugabo na twebwe hari ibyo tutazogenda tumaze, tuzohereza abandi nabo bakabandanya. Niko ibintu kw'isi no mu bihugu niko vyubatswe. Iciza rero nuko uyu mugenzo mwiza wo kubisikanya Abarundi turiko turamenyera kandi tuwukora mu bugwaneza bwinshi, ni intambwe ihambaye igihugu cacu kiriko kiratera kugira ngo twubake igihugu c'abana b'igihugu, tucubake umwe wese atariko ariraba imisi yiwe canke urunganwe rwiwe gusa. Ibihugu vyateye imbere byose vyabonye kure, uwubaka igihugu ntiyubaka araba imyaka yiwe, yubaka araba urunganwe ruzokwirikira. Nico gituma nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, General Major Evariste Ndayishimiye, yatugiye imbere aduhereza imbona kazoza. Ijya mbona kazoza murabona ko ari imbona kazoza ndende. Abagiye barakurikirana muri ibi bihugu ntabari bwigere baduha ikirere c'imbona kazoza nk'ico yaduhaye. Aha no kuvuga yuko mu ncamake n'umuntu abona urwaruka ruzogenda rurakurikirana mu gihugu, ingene nabwo twogenda turufasha twebwe turi mu mabanga ubu, tugakora ibikorwa tubona ineza y'urwaruka ruzodukurikira mu myaka myinshi iri imbere. Aho vyagiriye kutugora, abantu bagumye babona bagarukiriza n'imigambi yabo bakagomba kuyigarukiriza aho imyaka yabigera. Uko no kwica igihugu, igihugu nta ntabwe gitera. None rero banyakubahwa, naje gukorera mu ngata, ndabashimiye cyane, mwarabaye intwari, kandi nshimiye nabo mwakoranye bose, kubera kuko igikorwa cyo kurongora intara ntimwoshobora kucifasha ngo mugikore. Iyo ntumwa y'umushikiranganje ati: "Ibisikanya ntirisanzwe kuko iyi ntara nshasha igizwe n'intara za kera zine, ni ukuvuga ko ibikorwa ari vyinshi." Ivuna basi, ubutungane, nyakubahwa namwe bamenyesha amakuru, nagira asubire kandi kugaragaza akanyamuneza ku izina rya nyakubahwa mushikiranganje. Intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, no kw'izina ryanje nyene, kuri uyu munsi mwiza n'iki gikorwa c'iteka turiko turarangurira ngaha, mbere dusa n'abariko baragera ku musozo. Ndashimye cyane uko n'iki gikorwa kigenze. Ni ikimenyetso yuko tumaze gutahura yuko twinjira mu mabanga, hakagira umunsi ayo mabanga ahera, atari uko tutari tubishoboye, ari uko ahubwo hari hageze yuko tubisira abandi, nkuko natwe tuba twasubiriye abandi. Umuntu, nkuko namwe ndabivuga, iyo ashikanye igikorwa ku musozo no gushimira Imana, kuko mwese muraza abo mwatanguriye amabanga rimwe batayahejeje, baje barasubirizwa, ndetse mbere hari abo mwasubiriye n'inyuma yanyu mu zindi ntara hari abasubirijwe. No gukengurukira Imana rero. Hanyuma dukeze kandi twongera duha ikaze nyakubahwa Buramatari w'intara nziza ya Burunga, tumwipfuriza kuroranirwa muri aya mabanga. Nari nabivuze n'ubundi abisubiriye, ni iteka ridasanzwe kuba indongozi ya mbere mu gisata kanaka, na cane cane guserukiranye n'icubahiro umukuru w'igihugu mu ntara idasanzwe, mu ntara yari igizwe n'intara zine za kera. Nyakubahwa Buramatari, amabanga mushikirijwe arahambaye cane, kuko mwibuke n'intara ya kera kuno yari ingana ari ntoyi, mugabo cari igikorwa kidasanzwe. Uno munsi rero mufise ayo mabanga mu ntara igizwe n'izaho ari intara zine, bisigura yuko mugiye gukora ibikorwa byinshi bisumba kumbure ivyo mwahora mukora. Na Honorable Tantine Nshuti n'Amagara, Bururi nayo ikaba yahora irongowe na Bandenza Maso Leonidas, nayo Rumonge ikaba yahora irongowe na Niyonsaba Leona, hamwe na Rutana yahora mu minwe ya Olivier Nibitanga.